Þúsundir eflingarfélaga eiga von á 5 mánuða launahækkun í einu lagi næstu mánaðamót eftir að miðlunartillaga sáttasemjara var samþykkt örugglega. Þar með líkur einni hörðustu kjaradeilu undanfarinna ára. Grunsamlega umferð á íslensku netumdæmi sexfaldaðist eftir innrás Rússa í Úkraínu. Skipulagðir og vel fjármagnaði glæpahópar geta ráðist á grunn innviði landsins og þannig ógna þjóðaröryggi. Konur komu saman í Kabul í Afganistan í dag á alþjóðlegum baráttudegi kvenna og kröfðust þess að fá að mennta sig og stunda vinnu. Elon Musk, einn af ríkasti maður heims og eigandi Twitter, bað Harald Þorleifsson í gærkvöld afsökunar á framkomu sinni gagnvart honum. Hann bíður svara frá Harald hvort hann vilji koma aftur til starfa hjá fyrirtækinu. Sveitarfélögum ber að smala ágangsfé á kostnað bænda samkvæmt nýrri lagatúlkun. Skógræktarstjóri segir þetta gott skref gegn skemmdum á ungskógi en leysi ekki vandamálið. Sauðfjárbændur þurfi að bæta beitarstýringu. Komið þið sæl. Við erum klukkutíma fyrr á ferðinu en venjulega vegna beinnar útsendingar hér á eftir frá landsleik Tékklands og Íslands í undankeppni EM Karla í handbolta í Tékklandi. En við byrjum á þessu. Hörðustu kjaradeilu síðustu ára lauk formlega í dag þegar Efling og Samtök atvinnulífsins samþykktu miðlunartillögu sáttasemjara með yfirgnæfandi meirihluta atkvæða. Undirbúningur að næstu samningalotu stendur nú yfir fyrir dyrum og formaður Eflingar segist ekki ætla að sitja þar eftir eins og síðast. Það var ekki beint spennuþrungið andrúmsloft þegar deilendur biðu eftir niðurstöðun í morgun enda gerðu allir ráð fyrir afdráttarlausu samþykki sem varð líka raunin. Hjá Eflingu sögðu 85% já og 15% nei. Kjörsóknin var tæp 23% sem þykir harla gott í atkvæðagreiðslum hjá Eflingu. Ég held að flestir hafi átt að segja á því að á þessum tímapunkti var ekki annað í stöðunni heldur en að fallast á þessa miðlunartillögu sem að fólk hefur gert. Hjá SA var tillagan samþykkt með nærri 99% atkvæða en þar fer atkvæða vægið eftir stærð fyrirtækja og greiðslum til SA. Kjörsókn var yfir 81%. Allt gott sem endar. Þetta eins afgerandi atkvæðagreiðsla eða niðurstaðar atkvæðagreiðslu og hugsast getur. Þetta hugsa maður hverju skilaði þetta á endanum öll þessi verkföll og djöfulgangur. Djöfulgangur, segir hann, og þessi deila sem tók formlega enda í dag var sannarlega hatrum. Þung orð féllu, einn sáttasemjari hröklaðist frá og annar tók við. Ýmis deilumál rötuðu fyrir dóm og fólk fór í verkföll. Efling greiddi félagsmönnum vel á 300 milljónir úr verkfallssjóði sínum. Þá var allsherjar verkbann yfirvofandi í fyrsta sinn þegar loksins var höggvið á hnútinn. Niðurstaðan varð samningur áþekkur öðrum sem gerður höfðu verið nema að herbergisþernur og hótelum hækkuðu launaflokk og sumir bílstjórar fengu álagsgreiðslur. Samningurinn að fullu afturvirkur til 1. nóvember sem SA andmæltu mjög og það þýðir að næstu mánaðamót eiga eflingarfélagar von á 5 mánaða launahækkun á einu bretti, 175 til 250.000 krónum. En þessi samningur eins og aðrir undanfarið rennur út eftir ár. Samningsaðilar eru margir farnir að hittast til að undirbúa næstu samningalotur og það þurfa Efling og SA líka að gera fljótlega. Já, ég náttúrulega bara hlakka til þess og gerir ráð fyrir að setja mig í samband við forystu Eflingar á næstu vikum. Við erum nú þegar byrjuð að ræða við SGS-félögum hringin í hringum landið, 18 félög af 19 og að sjálfsögðu mun ég eiga samtal við forystu Eflingar hvort við ætla að vera þáttakandi í því ferli eða ekki. Sólveig Anna sér ekki fyrir sér að starfsgreinasambandið bjóðuðu velkominn með sér að samningaborðinu og hún ætlar ekkert að gefa eftir í næstu viðræðum. Og við munum auðvitað ekki láta það gerast aftur að við verðum skilin eftir með þeim hætti sem að sannlega við vorum í þessari kjaralótu sem að nú að ljúka, það mun aldrei aftur gerast. Grunnsamleg umferð sem skannar íslenskt netumdæmi sexfaldaðist eftir innrás Rússa í Úkraínu. Það að þar séu að verki vel skipulagðir hópar stærri og betur fjármagnaðir en hefðbundnir netglæpamenn og oft stuttir af erlendum ríkjum. Þeir geti framið skemmdarverk og haft áhrif á grunn innviði landsins.
Þjóðaröryggisstefna fyrir Ísland var samþykkt á Alþingi í síðustu viku en þar fjallað varnar- og öryggismál, vernd mikilla innviða og ekki síst sæstrengi, net- og upplýsingaöryggi. Fréttastofan hefur fjallað þessi mál síðustu daga, nú þegar þess minnst að eitt ár liði frá því að Rússar réðust inn í Úkraínu og staðan orðin gjörbreytt. Net öryggissveitir þurfa að standa vörðum möguleg skemmdarverk njósnir og þar sem reynt sé að komast yfir upplýsingar. Algengustu ógnirnar séu svindl herferðir. Stæðistu ógnirnar sem við erum að sjá í dag vara þjóðaröryggi og svona ógnir gagnvart þessum helstu mikilvægu innviðum snúa af svona starri hópum sem að eru að herja á innviði í mismunandi löndum. Þessir hópar eru oft mun skipulari heldur en svona hefðbundir netglæpamenn eins og maður svona sér þá fyrir sér. Þeir eru stærri og þeir eru betur fjármagnaðir og oft í einhverjum tilfellum jafnvel studdir, beint eða óbeint, af erlendum ríkjum. Guðmundur segir stjórnvöld hér á landi hafa lagt mikla áherslu á málaflokkin eftir innrásin í Úkraínu og því hafi fyrirtækin aðganga mun betri tólum og tækjum til að greina þessa hópa en var áður. Og ef þessir hópar komast inn í kerfin, þá hafa þeir ómælt magna tólum til þess að valda alls konar skaða. Allt frá því að eyðileggja og skemma yfir í að taka ákveðin kerfi eða upplýsingar í gíslingu, yfir í að mögulega hafa bara bein áhrif á hegðun þessara grunninn við okkar. Náið samstarf við Norðurlandaþjóðirnar og NATO í þessum efnum segir Guðmundur. Í hverri viku séu gerðar 100 tilraunir til árása en þær stóru og alvarlegu verði að grípa. Engin í kjölfarið af innrásinni Úkraínu þegar við sáum allt upp í sexföldun af svona grunnsanlegri umferð að skanna íslensk netumdæmi. Ekkert atvik eða svona ógn hefur raunni raungjast sem eitthvað svona alvarlegt atvik síðan þá. Fjöldi fólks tók þátt í kröfugöngum víða heim í dag í tilefni af alþjóðlegum baráttudegi kvenna. Áherslumálin eru misjöfn og í Kabul í Afganistan þar sem talibanar hafa þrengt mjög að réttindum kvenna kom fámennir hópur saman. Sameinuðu þjóðirnar gáfu það út í dag að talibanastjórnin í Afganistan væri með mest kúandi stefnu í heimi þegar kemur að réttindum kvenna. Búið að banna konum að stunda háskólanám. Batterína hala. Deginum yfirleitt fagnað í Úkraínu þar sem hann almennur frídagur. Lítið fór fyrir hátíðahöldum í dag. Konur og börn eru 90% þeirra 8 milljóna sem lagt hafa á flótta vegna innrásar og rússa. Мені здається важливо сьогодні саме подякувати. Подякувати усім жінкам, які працюють, навчаються. Á Filippseyjum gengu konur að forsetahöllinni í Manila og kröfðust betri kjara og réttinda. Atvinnuleysi mikið. Og talið að sjö af hverjum 10 landsmönnum, mestmegnis konur, vinni óskráð hættuleg störf. Þá eru merki að ofbeldi gegn konum hafi aukist. We are seeing an unprecedented increase in the number of women workers who are in informal work without any protection, without any labor standards to govern their rights as workers and as women. Þrír höfundar fengu í dag fjöruverlunin, bókmenntaverlun kvenna, trans, kynsegin og intersex fólks sem eru jafnan afhent á alþjóðlegum baráttudegi kvenna. Þau voru nú veitt í 17. sinn. Gerður Kristný fékk verlunin í flokki fagurbókmennta fyrir ljóðabókina Urtu og Ardís Þórarinsdóttir í flokki barna og unglingabókmennta fyrir bók sína Kollnís. Í flokki fræðibóka og rita almennsæðilis fyrir Kristín Svava Tómasdóttir verðlun fyrir bók sína Farsótt 100 ár í Þingholtsstræti 25. Atvinnuréttindi útlendinga utan EES-svæðisins verða rýmkuð verulega með breytingum sem stjórnvöld ætla ráðast í. Þetta sé nauðsynlegt til að laða að starfsfólki ýmsar greina sem mannekla stendur fyrir þrifum. Í nýja fyrirkomulega var kynnt í dag. Meðal þess sem breytist að reglur dvalar og atvinnréttindi vera rýmkaðar. Stjórnsýsla verður einfölduð með sameiningu dvalar og atvinnleyfa frá útlendingastofnun í stað þess að bæði útlendingastofnun og vinnumálastofnun komi að. Þá réttindi erlendra háskólanema rýmkuð.
Tilgangur með þessu að meta og reyna að mæta mannafla þörf til að geta lagt grunna alþjóðlegri samkeppnishæfni Íslands þar sem félagsleg réttindi eru tryggð. Það löngu tímabært að gera þær breytingar sem við erum að leggja hér til og þetta eru raunverulegar kerfisbreytingar sem ætlað að greiða fólki utan EES leiðina inn á íslenskan vinnumarkað og snýst það hvernig við getum bæði tryggt betur réttindi þess fólks með því að tryggja það að atvinnuleyfi fylgi starfsmanni en ekki atvinnurekanda en einnig að við getum greitt fyrir með lengingu dvalarleyfa gert erlendum háskólanum kleift að sækja hér vinnu á loknu námi hér og svo framvegis. Þannig að í raun og veru snýst þetta það hvernig við getum byggt betri vinnumarka, heilbrigðari vinnumarka og fjölbreyttari vinnumarka. Þessa breytingar lúti ekki beint að þeim hópi sem sækja hér vernd. Þeir sem sækja þurfa að hafa ráðningarsamning og þeir sem ætla að vera sjálfstæðir atvinnurekendur geta sótt atvinnuleyfi. Einnig á að auðvelda fjölskyldu viðkomandi að dvelja hér líka. Sömuleiðis verður erlendum háskólanemum gert auðveldara að dvelja hér áfram. Já, við erum að mennta erlenda háskólanema í okkar háskólum fyrir okkar skattfé en við leyfum þeim bara að vera hér í 6 mánuði til að koma sér fyrir og finna sér vinnu og eiga möguleika á einhverju atvinnuleyfi. Þessu erum við að breyta og það mér sérstaklega ánægjulegt að við ætlum að lengja þennan tíma í 3 ár. Að þú getur þá fengið hér atvinnuleyfi til 3 ára, hvort sem þú býrð til þitt eigið fyrirtæki eða starfar á Íslandi og þá erum við orðin mjög samkeppnishæf við önnur lönd. Félags- og vinnumarkaðsráðherra segir að þessa breytingar hjálpi til við að koma í veg fyrir félagsleg undirboð. Mannablasbá hjálpi til við að sjá þörfina í hverjum geira fyrir sig. Og ég tel að þetta séu gríðari sóknarfæri fyrir Ísland, gerir okkur samkeppnishæfari því að eitt af því sem við erum að slástum í dag ríki heims að það er fólk og Ísland engin undantekning í því. Umstangið og kostnaðurinn sem sakborningar í stóra kókainmálinu lögðu út í, leynifundir þeirra á milli og dulkóðu samskipti, eru allt vísbendingar að þeirra við vita að mikið magn kókains væri í timbursendingu sem kom til landsins í fyrra sumar og innflutningurinn umfangsmikill þóttir hafi reynt að draga úr því fyrir dómi. Þetta sagði saksóknarinn í málinu á síðasta degi réttarhaldana í dag. 4 eru ákærðir fyrir smygl á 100 kílóum á kókaini og verjendur þeirra ítrekuð í sínu málflutningi í dag, þar sem þeir höfðu sagt áður, að skjólstæðingar þeirra verið peð í málinu. Saksóknari fór fram á að þeir fengju allir hámarksrefsingu fyrir brotið, en refsiramminn í fíkniefnamálum 12 ár. Og vísa þá til þess að við ræða stórfellt fíknimlega brot sem við ræða bara fordæmalaust mikið magna kókaini, nær hreinu kókaini sem átti að flytja hingað til lands. Og brotið hefði það verið þaulskipulagt og það var þá vísa til dóma í fíknimlegamálum þar sem að hafa verið að ræða aðila sem jafnvel eru hlutdeildaraðilar eða burðadýr eða slíkt og að fá þunga dóma fyrir mikið mun minna magn af fíknimlegum. Þó að við séum ekki kannski með alla aðeilina sem koma að þessu máli, þá ætti það ekki að koma að sök með það. En dómarinn verður þá bara líka að líta til þess og ákæruvaldið hvetja líka bara til þess að líta til þess hvaða hlutverki hver og einn gengdi. Tilraunir Elons Musk til þess að gera lítið úr Haraldi Þorleifssyni á Twitter snerist í höndunum á honum og enduðu með afsökunarbeiðinni í gærkvöld. Samskiptaráðgjafi segir að Harald hafa vita nákvæmlega hvað hann var að gera þegar hann svaraði þessum ríkasta manni heims. Atburðarásin hefur verið nokkuð merkileg en hún byrjaði með þessari færslu hér á mánudag þar sem að Haraldur segir að 9 dagar séu liðnir frá því að lokað var fyrir aðgang að öllum vinnutækjum hans og hann spyr einfaldlega hvort hann hafi verið rekinn eða ekki. Haraldur fer líklega mjög strategist inn í þetta og óska eftir upplýsingum starfslok sín. Ég held að engin og hvað þá hann hef átt vona svona miklu fjaðrafóki í kringum þetta. Og Elon Musk svaraði færslunni mörgum til undrunar en fór fljótlega að gera lítið úr Haraldi. Sagði Harald nota fötlun sína sem afsökun yfir því að geta ekki skrifað á lyklaborð en væri engu að síður að þyrla ríki á Twitter. Það lýsir sér bara í einhvern leiti tilraun yfirmanns til að niðurlæga og skjóta á undirmannsinn. Fjaðrafókið var slíkt að stærstu fjölmiðlar heims hafa fjallað málið, milljónir manna séð færslurnar og mörg þúsund manns tjáð sig. En hann hins vegar tekur við þessu með reisn og auðmýkt og náttúrulega sem skiptir öllu máli hreinskilni. Haraldur brást við reiðilestri Musks með því að lýsa ítarlega hvaða áhrif veðvarýrnunarsjúkdómur hans hefur haft á líf hans og þakkaði honum fyrir hugulsemina sem hann sýndi fingrum hans. Áður en hann spurði Musk hvort hann hygðist greiða sér vangoldin laun. Mér varst hann að spila þetta vel. Hann náttúrulega, eins og ég segi, orðuppi og veit hvernig að gera.
Musk er einn ríkasti maður heims og keypti nýverið Twitter. Hann hefur meðal annars verið gagnrýndur fyrir að reyna að hefta tjáningarfrelsi. Þá kom þess vegna mörgum og óvart þegar Musk baðast afsökunar og gaf til kynna að hann hefði boðið Haraldi starfið aftur. Fréttastofa hefur ekki náðu tali af Haraldi. Mig grunar að hann hefði ekki oft beðist afsökunar á hæfi sinni og hvað það jafn opmörulega að hann gerði akkurat þarna. Ástæðan sé þó líklega ráðleggingar frá lögmönnum og ráðgjöfum en það geti uppsögnin reynst fyrirtækinu dýrkeypt. Grettir segir að umræðan í kringum málið hafi verið óvægin en á sama tíma hafi vægi Haraldar aukist mjög en það afrek hans til umfjöllunar víða heim sem síðan skilja sér hingað til lands. En ef eitthvað er þetta jafnvel bara góð landkynning fyrir landið. Þingmaður Vinstri grænna segir að allt tal þjóðarsátt sé tilgangslaust ef ekki verið tekið á ástandinu á húsnæðismarkaði. Fjármálaráðherra óttast að leigubremsa leiði til minnkandi framboðs. Logi Einarsson, þingmaður Samfylkingarinnar, var málshefjandi í umræðu verðbólgu og stýrivaxtahækkanir á Alþingi í dag. Verðbólgan mælist 10,2% og stýrivextir voru hækkaðir í síðasta mánuði, 11. skipti í röð, og eru komnir upp í 6,5%. Almenningur í landinu getur ekki búið við jafnháa verðbólgu og vexti og nú er. Og fyrir sjálegt að verkalýðshreyfingin sæki kjarabætur gegnum launaliðin þegar að ríkisstjórnin hefur gefist upp á því að reka velferðarkerfi og styrkja samfélagið. Fjármálaráðherra sagði þróun verðbólgu vera mikið áhyggjuefni. Stjórnvöld hefði þó brugðist við ástandinu með hækkun bóta og þá sýndu tölur að kaupmáttur launa hafi aukist og vanskil væru í lágmarki. Spurt um leigubremsur, ég hef aðallega haft áhyggjur af því að öll slík inngrip í leigumarkaðin myndu á endanum vera til þess að draga úr framboði sem yrði mjög slæmt. Bjarni hefur tekið undir orð Seðlabankastjóra nauðsyn þess að skapa þjóðarsátt átak gegn verðbólgu. Þingmaður Vinstri grænna segir hins vegar að fyrst þurfi að taka á ástandinu á húsnæðismarkaði. Það grafalvarlegt að það erfitt fyrir tekjulágt fólk og fyrstu kaupendur að koma sér upp húsnæði en fjársterkir aðilar geta keypt upp eignir og eru jafnvel að leigja á okkur verði. Á þessu þarf að taka því ef það ekki gert er ég hrædd það að allt tala einhvers konar þjóðarsátt sé algjörlega tilgangslaust. Bjarni ítrekaði fyrri yfirlýsingar að allir þurfi að leggjast á árarnar til að ná tökum á verðbólgunni. Og það rétt að fólk hefur tapað trú að við náum tökum á verðbólgunni og ég undrast það ekki að stjórnarandstæðingar ætla að kenna fjármálaráðherranum það allt saman. Staðreyndin enn og sú að það eru margir sem þurfa að koma að málum og þegar menn skoða þetta einhverri sanngirni þá er það skynsalegt fyrir alla. Úkraínski herinn segir að Rússar hafi gert 61 loftárás á hinn ýmsu skotmörk í Kherson héraði í Úkraínu í dag. Flestar árásirna voru gerðar á heimili fólks en ekki á hernaðari skotmörk. Margir íbúar í héraðinu segja að hús sín hafi hrunið, þök, húsasömi leiðis og víðabrotnuði rúður. Úkraínsk kona þakkar fyrir að hafa verið nýfarana heiman þegar heimili fjölskyldunar eyðilagðist í einni af loftárásum Rússa. Покупалася, вийшла на кухню, зробила собі чай, пішла в зал, я сіла в зал, почала наводити красу вечерню, і воно, ну, воно не те, що воно бухнуло, воно так зірвалося, щоб ну, це не передати словами. Мене, звісно, відкинула, дівчинка за мною була, теж її відкинула в сторону, ну, і ми почали поховатися в гардеробі. Þeir sem vilja losna við ágangsfé af löndum sínum geta nú krafist þessa sveitafélög og látið smala fénu á kostnað bænda. Heimildin hefur verið lengi í lögum en orðin notað eftir að umboðsmaður Alþingis og dómsmálaráðuneytið höfnuðu lagatúlkun og leiðbeiningum innviðaráðuneytisins. Ágangsfé hefur verið landeigendum til ama og til að mynda valdið skemmdum á ungum skógi. Á Óseyri í Stöðvarfirði hefur Rúf fjallað baráttu landeigenda við ágangsfé sem sækir í að naga skógin og skemma. Heimild til að láta sveitarfélög smala ágangsfénu á kostnaðbænda hefur verið í lögum í ára tugi, en með lögum búfjárhald árið 2013 var allt í einu veitt heimild til að friða land fyrir beit og girða. Þetta túlkaði samgöngu og sveitarstjórnarráðuneyti þannig að gömlu lögin giltu ekki. Þeir sem ekki kærðu sig kindur skildu girða sig af. Nýverið úrskurðaði umboðsmaður Alþingis að þetta væri rangt og dómsmálaráðuneytið var sömu skoðunar. Gömlu lögin giltu og enn sé hægt að biðja sveitarfélagið og jafn með lögreglu að sjá til þess að ágangsfé sé rekið til síns heima á kostnað eigenda.
Þeir sem rækta skó og hafa þurft að þola ágangsauðkindarinnar fagna þessu. Þetta hefur verið höfverkur lengi fyrir skóræktaraðila, gerðina þéttbýlisstaði og fleiri að verja sig gegn ágangi sauðfjár og þetta er bara gott skref í því að koma skikka á þau mál. Lögfræðingar Sambands íslenskra sveitarfélaga hafa nú sent sveitarfélögum landsins bréf að þau þurfi að standa undir kröfum smölun og þau þurfi að móta framkvæmd og gjaldtöku. Í bréfinu talað meðalhóf og að bændur þurfi sjö daga frest til að smala sjálfir. Þeir sem berjast gegn ágangi telja ótækt að féð fái svo langan tíma til að valda skaða. Skógræktarstjóri telur að smölun á vegum sveitarfélaga sé ekki lausnin á vandamálinu, heldur betri beitarstýring. Vandamálið skipulag beitar sauðfjár og það eru í sjálfu sér fyrst og fremst sauðfjárbændur sem að geta leyst það mál, þannig að vel sé. Náttúrulega með aðstoð annara eins og ríkisins, það þarf þá að fara að vinna í þeim efnum og ég veit að það talsverður vilji til þess. Og við ætlum að gá til veðurs. Það gengur í norðan 8 til 15 metra á sekundu á morgun með jeljum á norður helmingi landsins en skýjað með köflum sunnan til. Frost yfir eitt á bylnu 3 til 10 stig. En það Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðurhorfur næstu daga að loknum íþróttafréttum og þar það Helga Margrét Höskuldsdóttir sem sér þær í kvöld. En við ætlum eins og ráður við kveðjum ykkur að rifja upp helstu atriði þessa frétta. Þúsundir eflingarfélaga eiga von á 5 mánaða launahækkun í einu lagi næstu mánaðamót eftir að miðlunartillaga sáttasemjara var samþykkt örugglega. Þar með líkur einni hörðustu kjaradeilu undanfarinna ára. Grunnsamleg umferð á íslensku netumdæmi sexfaldaðist eftir innrás Rússa í Úkraínu. Skipulagðir og vel fjármagnaðir glæpahópar geta ráðist á grunn innviði landsins og þannig ógna þjóðaröryggi. Konur komu saman í Kabul í Afganistan í dag á alþjóðlegum baráttudegi kvenna og kröfðust þess að fá að mennta sig og stunda vinnu. Elon Musk, einn ríkasti maður heims og eigandi Twitter, bað Harald Þorleifsson í gærkvöld afsökunar á framkomu sinni gagnvart honum. Hann býður svara frá Harald hvort hann vilji koma aftur til starfa hjá fyrirtækinu. Sveitarfélögum ber að smala ágangsfé og kostnað bænda samkvæmt nýrri lagatúlkun. Skógræktarstjóri segir þetta gott skref gegn skemmdum á ungskógi en leysi ekki vandamálið. Sauðfjárbændur þurfa að bæta beitarstýringu. Þá þessum fréttatíma að ljúka og það komið að fréttum af íþróttum á veðri og það ekki kastljósi kvöld vegna þess að síðan komið að EM-stofunni og svo bein útsending frá landsleik Tékklands og Íslands. En nýjastu fréttir má alltaf finna inn á rú.is en næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. En við ætlum að segja þetta gott að sinni, við segjum bara áfram Ísland, verið þið sæl. Vandaðar heimildamyndir og þáttaraðir á RÚF í vetur. I always just like the idea of when you are creating the thing rather than the actual.